Llandudno yn wynebu talcen caled fel hyn ar y Seintiau Newydd, a Pearson ddim yn helpu hun. Yn arbed yn y diwedd gyda'i draed, Draper yn wastraffus, rhybydd cynnar iawn i Llandudno. Felly nhw'n fforddio chwarae llac fel yna yn erbyn y pencampwyr. Routledge, Edwards, nôl i Routledge. Spender, Routledge eto, y Seintiau yn symud y bêl yn chwym iawn. Hughes yn ei gwiro hi, mon at Brobl! Ryan Brobl yn rhoi'r Seintiau ar y blaen wedi 12 munud. Pasio chwym, ond gwiriad oedd hi i lwybr Brobl, orffennodd yn hyfryd. Smith ar gic rydd. Mae'n cael ei hanner clirio, mor bell a Danny Hughes. Reit gyfforddus i Harrison, ond am hefo fod yn effro. Spender. Mullen. Spender wedi parhau ar hediad pas hyfryd gan Jamie Mullen i Spender! A Greg Draper yn dyblu'r fantes i'r Seintiau Newydd. Draper yn dechrau'r gêm heno ac wedi hanner awr. Mae'n 2-0 a mae'n mynd i fod yn noson hir i Llandudno, chi'n teimlo. Brobl ar gig gornel, at y postyn pella. Edwards oedd yno ar cliriad oedd hi ar y linell. Mae dal yno Draper ar y foli nawr. Brobl, cyfle eto i Mullen. Mullen, y bas yn hyfryd gan Brobl ac allan am gig gornel arall. Y Seintiau yn pwyso. 10 munud yn weddill yn hanner cyntaf. Mae'n 2-0 i'r Seintiau. A maen nhw'n edrych yn fwy tebygol o sgor o trydydd nag ydi Llandudno frwydro nôl mewn yr gêm yma. Mullen nawr i mewn tu ôl yr amddiffyn! A Ryan Brobl yn sgorio. Ail gol Brobl yn y gêm, trydydd y Seintiau. A'r creu eto i lawr yr asgell dde. Kai Edwards, y bas yn syth un o grysau'r Seintiau. A nawr te mae Greg Draper yn rhydd! A Draper yn gorffen yn hyfryd. Llandudno yn creu i problemau hunain, ond Draper yn gorffen yn berffaith. Routledge, Brobl, Marriott. Mae pasio chwym y Seintiau wedi bod mor dda heno. Routledge yn argydio, ond Pearson yn arbed. Wel, mae'r Seintiau i gêm heno. Mae'n bleser i'w gwylio nhw. Y bas yn syth i Spender. Y bêl nadlanu Aaron Edwards. Edwards nawr oes ergyd. Nagos, mae'na bas i Brobl! Ryan Brobl yn sgorio'r hat-trick. Mae Draper a Brobl wedi sgorio am yn ail. A Brobl gyrhaeddodd yr hat-trick yn gyntaf. Yn gorffen yn hyfryd. Brobl. Yn chwilio am Draper. Yw mynd i fwydo hat-trick i'w partner. Greg Draper! Heibio'r nod. Oeddech chi'n disgwyl gweld y rhwyd yn crynu. Sargent yr eilydd, nôl i Harrison. Dwi'n mynd i gyrraedd honna! Mae'n gol i Llandudno, gol gysur. A fawr o ddathliad gan John Owen. Dwi'n mynd gwybod faint o gysur yw'r gol chwaith i fod yn onest. Camgymeriad Harrison, Owen yn cadw i ben. Routledge a Marriott yn cyfnewid y bas. Routledge, unwaith o'r rhagor yn dod o hyd i Chris Marriott a sylwch ar yr amser o lles y gan Marriott. Draper! 2 hat-trick i 2 o ser y Seintiau. Draper yn sgorio i 10fed gol y tymor hwn. Mae'r Seintiau yn ôl ar ei gorau. Embarrassing hanner cyntaf. Os dwi'n hollol onast, dwi wedi moli codlo ac protectio nhw'n migon hir o'n. Mae'n rhaid iddyn nhw gymryd cyfrifoldeb. Ond gathon nhw roced yn yr amser a maen nhw wedi mynd allan chydig bach gwell, dwi'n meddwl. Di mynd efo'r pres, ac di jyst roed eu hunan o gwmpas chydig bach mwy, ond maen nhw'n newid gael roced arall yn fanna wan, achos dwi'n roed reputation fi ar y lein, ac eto dwi wedi moli codlo a tiptwyo rownd nhw am ddigon hir wan. Felly mae rhaid i'r rhai unigolion a na'i menwi, ond achos maen nhw'n gwybod pwdi nhw, sefyll i fyny a dangos ffeit, achos
Dwi'n ar y funud, dwi'n teimlo fatha rhoi dysgidiau nôl o'na a cwffio dros y clwb dy Sadwrn yn ebyn Aberystwyth. I think that performance tonight was us getting back towards our best, yeah, where we moved the ball, looked really in control, never really looked in any danger. So hopefully that Cardiff performance was just a one-off and we can go on a bit of a run now. Like I say, if we win on Saturday, we're back top of the table and then kick on from there. Dwi wedi dreifio nhw yma achos dwi wedi treulio amser yn trio cael nhw i'r clwb, ond mae un a ddan nhw'n gadael fi lawr ac mae'r drws car dal yn gorau i fynd â nhw i'r clwb nesaf os nad nhw'n torchi llewis. And on a personal level for yourself, injured for the early part of the season, how was it to score your first hat-trick for TNS tonight? Yeah, it's been a bit frustrating at the beginning of the season, obviously watching the lads doing so well and obviously having to bide my time to get back in the team, but to come back in the team and score a hat-trick, I can't really do much more really. And now looking forward to Saturday. Yeah. You're only 2 points behind Connors Quay. Scored your live game Saturday night. Really good. You must be going into the game full of confidence. Yeah, we are. We're looking forward to the game. Went to see Connors Quay last night. They're a good, strong team, well organised, and you know they're going to be there or thereabouts. Looking forward to the game because it tests us. It sees how far we've come from early season. They've already beat us, so it's going to be a test for us, and I'm looking forward to see how our lads stand up against it.